Trend Alert ku Tessa Peters. I awor pa amantenan di sushi, bai purba diferente sushi kaba, pero niun manera esaki. Den Kalula Mall situá den e kurason di Tanki Leendert bo por sinta saboriá e sushinan mas úniko i original na Aruba. E Sushi Shop, e nòmber ta bisa pa su mes, old school ku un toke tradishonal. Na e Sushi Shop bo por disfrutá di un lunch òf sena ekstenso huntu ku ken ku bo kier. Den un ambiente relahante ku interior moderno ku aksentonan retro di dekorashonnan out of the box, bo por sinta i inisiá bo sena ku un delisioso appetizer kayente òf friu miéntras bo ta gosa di bo medio ambiente. For di e menú di e Sushi Shop bo por skohe entre otro p'e spicy kani salad den ful su gloria tradishonal òf un porshon di edamame salad miéntras k'e calamari sticks òf e ika salad tambe lo baha na òrdu di dia. Komo bo plato prinsipal bo mester purba un di e delisianan di Lion Fish. Aha, Lion Fish, e spesialidat di e sushi shop. E kombinashon di e piská en partikular aki ku ingredientenan fresko i saludabel ta oh so lekker. For di e selekshon di lionfish, maki, bo por skohe entre un par di diferente sorto di combination rolls. I al final, bo no por sali sin bai sin konsentí bo paladar un biaha mas ku un yummy yummy dessert manera e bread pudding tempura. Òf e brownie tempura. Reservashon, walk-ins òf delivery, anything goes. Awor bo sa, si bo antoho ta sushi, e Sushi Shop situá den Kalula Mall na Tanki Leendert ta unda abo por kalma e antoho ku un variedat di appetizer, un selekshon enorme di sushi rolls i mas ku klaro, un heavenly dessert.